ដានប៉ោះខ្ញុំចំណានប៉ោះខ្ញុំប្រុសស្រីគ្រប់គ្នាដែលពងចូលរួមមើលធ្វើសេចក្តីរាប់អានចំពោះលោកម្ចាស់គ្រូបងផងដែលពងចូលមើលដូចគ្នាសុខសប្បាយអត់ខ្ញុំអាអាត្មាខានបានឡាយយូរហើយឥឡូវធ្វើការឡាយហើយជាប្រហែល7ម៉ោងយកសួនដល់បានក្នុងការឡាយហ្នឹងមកនិយាយពីពាក្យថា10ប្រភេទបន្តិចតាមសំណុំពររបស់ញោមប្រុសម្នាក់គាត់សួរហើយគាត់ឲ្យបកស្រាយឲ្យការបកស្រាយតាមឆាតឲ្យគាត់វាបានតែគាត់ម្នាក់ដល់ពេលអញ្ចឹងគាត់ស្នើឲ្យធ្វើការឡាយទៅវាបានអ្នកផ្សេងស្ដាប់គាត់សួរអំពីពាក្យថា10ប្រភេទញោមដែលឮលោកនិយាយតាមពិតទៅពាក្យហ្នឹងខ្មែរយើងនិយាយច្រើនគ្នាហើយគាត់ថាមានអ្នកផ្លាប់ហើយជាមិនយល់ទេពាក្យហ្នឹងចិត្តតែយកទៅនិយាយណាដល់ប្រភេទដល់ប្រភេទលោកគាត់ថាយាយតាគាត់ថាមានរឿងខ្លះទៀតនៅក្នុងករណីខ្លះពេលណាដែលលោកក្នុងវត្តឆ្លោះប្រកែកគ្នាប្រឹកអីមិនល្អយ៉ាងទៅតាក់ទងរឿងកោការកសាងបាត់លុយកាក់វត្តអីចឹងណាដល់ពេលគណៈកម្មការអាចារ្យគាត់មានលោកមាត់ទេគាត់មានរកខរត្រូវទេតួយ៉ាងជាក់ស្ដែងអាត្មាក៏បានជួបរឿងនឹងដូចគ្នាពេលណាមានបញ្ហាវត្តកម្មកោប្រជុំគ្នាអញ្ចឹងគាត់សុខចិត្តអង្គុយមើលគាត់ដឹងតែថាវាខុសវាត្រូវយ៉ាងម៉េចពួកគាត់ដឹងហើយគាត់មានមាត់ទេគាត់អង្គុយស្ងៀមអញ្ចឹងហើយគាត់ក៏និយាយថាខុសត្រូវយ៉ាងណាក៏ស្រួលទៀតទៅពួកខ្ញុំកណាជិះឲ្យនៅភេទជាភេទថោកទាបហើយដឹកគុណគ្រប់អង្គជា10ប្រភេទជាពេទ្យខ្ពស់ហើយខ្ញុំកណាមមិនអាចប្រៀបធៀបជាមួយដឹកគុណបានទេដល់ពេលអញ្ចឹងមិនហ៊ានថាណាខុសណាត្រូវទេតែក្នុងចិត្តគាត់ដឹងណាគាត់ដឹងថាខុសត្រូវមិនប៉ាន់មើលទៅគាត់ទៅហាក់ដូចជាខ្លាចពាក្យថា10ប្រភេទនឹងខ្លាំងមិនដឹងថាគាត់សំខាន់ទៅលើអីណាញោមដែលលើឲ្យពាក្យថា10ប្រភេទដល់ពេលញោមប្រុសគាត់ញោមប្រុសម្នាក់គាត់សួរពាក្យថា10ប្រភេទវាសំដៅយ៉ាងម៉េចសំដៅថាឲ្យតែលោកប៊ូហៅថា10ប្រភេទឲ្យតែថាមានជីវរពាក្យហៅថា10ប្រភេទឬយ៉ាងម៉េចមានពេលខ្លះទៀតគេនិយាយថាបើលោកខុសអីក៏ដោយខុសកម្រិតណាក៏ដោយឲ្យតែនៅមានជីវរជាប់ខ្លួនអានឹងក៏នៅថា10ប្រភេទដែរមិនអាចពណ៌លោកបានទេញោមដែលលើទេអញ្ចឹងអាត្មាក៏ធ្វើការបញ្យលចង់បញ្យលកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំបានដឹងថាដល់ប្រភេទគេសំដៅលើអីអញ្ចឹងខ្ញុំហើយក្នុងគណៈអាត្មានិយាយខ្ញុំអាចខមមិនសួរបាននៅសំណួរដែលចង់សួរចង់បញ្ចប់នៃការបកស្រាយអាត្មានឹងមើលសំណួររបស់ខ្ញុំហើយឆ្លើយឲ្យអាត្មាឡាយមិនជាប់លាប់ទេមួយរយៈហ្នឹងដោយសារចូលរៀនផងហើយដើរទៅដើរមកទៅវាអស់កម្លាំងពេកដល់ពេលយ៉ាងលេងបានឡាយដូចមុនការលើកមុនឡាយមួយថ្ងៃពីរដងអីក៏មានថ្ងៃខ្លះសាំងតែ3ដងវាទៅនេច្រើនដល់ពេលឥឡូវរៀនដែរទៅចុះឡើងចុះឡើងទៅវានឿយពាក្យថាដល់ប្រភេទណាញោមពាក្យថាដល់ប្រភេទតាមន័យក្នុងពុទ្ធសាសនាលោកសំដៅទៅលើចំណុច3ដែលមាននៅក្នុងវិខុសាមណេររូបណាវិខុសាមណេររូបណាដែលមាននៅចំណុចមាននៅគុណសម្បត្តិ3យ៉ាងហ្នឹងទាំង3យ៉ាងហ្នឹងវិខុសាមណេររូបហ្នឹងសមគួរហៅថា10ប្រភេទពាក្យថាភេទភេទប្រែថាគ្រឿងសម្គាល់អាត្មាប្រែស្ដាប់សិនភេទភេទមានន័យថាម៉េចភេទភេទហ្នឹងប្រែថាគ្រឿងសម្គាល់ប្រែថានិមិត្តសញ្ញាប្រែថាផ្លាកប្រែថាគ្រឿងចំណាំអីចឹងណាភាសាបាលីភេទភេទហ្នឹងមិនមែនសំដៅដូចយើងស្អីភេទអីណាភេទប្រុសភេទស្រីសំដៅទៅលើស្អីនោះទេពាក្យថាភេទក្នុងភាសាបាលីភេទឧត្តមភេទក្នុងទីនេះគេចង់និយាយពីរឿងនិមិត្តសញ្ញាគ្រឿងសម្គាល់ចំណុចចំណាំអញ្ចឹងណាកន្លែងណាមួយដែលយើងចំណាំហ្នឹងគេហៅថាភេទអញ្ចឹងណាដល់ពេលពាក្យថាឧត្តមចង់និយាយថាវាខ្ពស់វាខ្ពស់ជាងស្អីមួយទៀតវាខ្ពស់ជាងភេទមួយទៀតពាក្យថាឧត្តមនោះមិនមែនបរិយាថាវាខ្ពស់ណាស់ណាវាដាច់ផុតទៅបាត់គ្មានអាណាដល់មិនចង់និយាយចឹងប៉ុន្តែជាការនិយាយប្រៀបធៀបអូថោថារបស់នេះក៏វាខ្ពស់ដែរប៉ុន្តែអានេះវាខ្ពស់ជាងបន្តិចនេះវាមានកម្រិតខ្ពស់ជាងប្រវែងនេះ
bởi vì tôi chỉ có phố chiếc tay cả đó còn tay bên chặt tục thập phố ở đây là bây giờ áp vào vay nó làng lớn nó chặt tục thả đom một tí nâng chẳng là nhóm mà thầm chồng vô vị thảo nhu mạnh vô thảo đó mà nó hãy để mặt trời vô là chẳng rồi cầm ao nhôm vô cho lom thảo đom một hết vượt đo na đo này vượt tự bắt mẹ na tao đo chẳng nó đập bên đã sau quạt thả quạt hay nập hết vượt tiếp bạc cầm rắn hiện nơi các bài ấy nè sọc dưỡng nó bị đập bị cột tục luôn cột tiệp lang tê tứ rừng khâu trâu nơi mũng hiện dây mùi lụt à rừng lụt khâu đó nó còn hiện prap thế vừa thả quạt đây ra nhom cả na nó hiện từ ska đây ska chưa người na chặt chay có cọp chia dây tê nòng niềm chia có họ bao sợ bao sợ cá ban trăm tập prap thà bị khâu trâu chẳng mấy nâng ok bờ dây dẫn nó còn tại bờ còn là rừng pol khâu pol trâu xong hiện dây đại chẳng cả thằng luôn này hay là phê tiệp là hồ đó hiền dây mà hiền dây lỗ viêm trời tì mà ban phê thiệp và nhôm sẽ đáp với vị thảo đó trong dây tập bị khu chiến tạch nhỉ lấy việc của khu đây mình khu thế nè còn tại vườn biên là đi khu chiến tạch trong dây tập hoặc là nó có kê lo đây mình ở tập phụ của hoa hay là phê thảo tiếp ở tập lô đang tập bị lo mình trong dây chẳng còn tại vườn sân ba vị khu xàm nề rụng ná miền nơi chúng nói bày giá đây là bộ sai tổ tức chặt tục thà lộ nó phụ chiên của họ em hiểu đấy phụ chiên ở lấy nâng cả thảo đóm một đóm trong đấy nâng một đóm luôn nhóm đây lưu biết ai ở đóm của cái prang đây nâng ai ở đóm ai nó bị môi ê cả một đóm trong dây bị xa vì vì bên trong này môi vượt xa đã bị priệp cho môi áp xe xe tại mình bên đây thà ai ở đóm cái từ đó nạ đó này phụ khót khá là từ đó trường mê chẳng mình chẳng hề trong dây thả bao tiền dễ được ca priệp thiệp nó ai ở đó mất còn ba chân nẹ một bên ai ở đó thì trong dây dễ tại kế của phụ ấy nhận đây kế của mình lỏ nhận đây trong nói bây giờ để tham ăn dễ thì mua lùng dây bị thiệp tận đầu ca lẹp bong ca lẹp bong đang tin đấy là tham ăn mình bên thì dây thả dương lẹp bong làm bây kế thì trong trong dây thả cha kẹ trong dây thả vì khẩu xa mình đây để bua thả hói thì nẹ lẹp trao nừ cả một đợt bài của họ xong trọc miền tê bốn con miền cô của bầy trai tầm ca bò đời qua dụ sẵn bố mà lúc tương lai chứ lúc này bố đoàn nâng bố tương lai lưu lúc cái chứ lúc này bố đoàn rừng chẳng chẳng đối xứng kriêm hàm này nè xài xài cục tục nè cô bố chứ lúc này bố đoàn rừng chẳng này làm phần tư mùa hai bố về giang lấy cứ tự đạo nha xì nó ngồi vì mùa hai đây cao bị nâng ấy mà nó bị đau lắm nói thì mà bay về ngày thì bà cũng chọn thì mà nó bị đau lắm nói cả máu à là bệnh bồ cạch có viêm sơ miên để bị tròn tròn thò mà chia ai máu mà nó bị tròn tròn là vì giống luôn ai kliền pe na và tiệt say nên nó mất có thời giờ này miên cầm đất thì giờ quay đây về mình toàn bọc đỏ thì miên cầm đất hai người ta đã là bong khang giờ hai giờ bên này to từ giờ bên này tiếp ở bên này mà nó bị đau luôn kliền pe na thì giờ bị nặng ở toàn mình cạnh có lên nhau mà nó bị mày đám đi cô của bay chứ mà nó mày bị mày đám đi cô của bay chứ lẽ cả nạ môi cái thà lô bậc luôn anh liên tiếp tự tự giờ gì mà nó mày đám nhưng cả toàn là đồ tài với bị quật thế mà quật từ đầu ở miền cầm đất hát được buộc là bong tụng môn chẳng thế mẹ đôi mình đôi lời chẳng thế này bớt gì nơi này đây còn tay là bong cũng tụng môn nọ mà rồi vô nọ à xin toàn ông vẫn buộc là bong tụng mà rồi vô từ nhà miền sọc mày chẳng chẳng và tạm được quạt xì mà chan hơi chụp một với những lôi bọc con về làm bom xì bà đây phần bên quạt xì được cái hai năm bị xì toàn hà thì nó bẹt toàn hà bị xì đây nó được cái trong khu là bom tụng đây anh giờ bùm màn xây không bằng cà phê lấy quạt bị khâu bị trợ hoài cả ngày rồi mình được bị bực bội lắm và nó bị đá nó đu đòi chứ đá mình bực bội thì mình miền là bệnh cảnh co lại chẳng thì từ thả bảo vụ quạt liên màn được gì đó về màu cầu cầu tiết mình bị cắt chân ta phục vụ trâu được hàng đấy vì mình tăng nơi tê vì vì trong dây thao vì mình thật thề định bốn đó vì miền chậm luôn thoi cho mình bị chán là nó bị thói đó về giống mình đâu phụ na đầy ruột kia từ miền cả lang lang và co thì và can bạc phụ ta đã là bảy phụ luôn này đấy cái nào vì vì mua hai bên chẳng ba để chua kia từ à thà trong dây chơi trong dây tha chúng nó bày dáng chúng nó tìm mũi để kê chặt tục tha bị khổ xa mà này nó hai tha đâm một phết ruột tròn tha và sẵn bản lô của bật
ឲ្យសងភាពជាភិក្ខុសាមណេរមិញគឺលះចោលហើយទ្រព្យសម្បត្តិការសំលុយកាក់មុខមាត់យសស័កតំណែងស្អីស្អីហ្នឹងណាប្រពន្ធកូនគោកបីស្រែចម្ការបរិវារទាស័កហ្នឹងក៏អត់មានទេបានមនុស្សទាំងឡាយទូទៅដោយច្រើនមនុស្សទាំងឡាយទូទៅដោយច្រើនត្រូវការនឹងឲ្យឆ្លោះគ្នាថោកទាបដោយសារតែនឹងបានពួកភិក្ខុអ្នកបោះនឹងចាត់ទុកថាគ្រាន់បើជាងគេត្រង់កន្លែងថាចេះកវាត់ចោលអានឹងអញ្ចឹងណាចេះកវាត់ចោលនៅអវ័យដែលជាហេតុនាំឲ្យឆ្លោះប្រកែកគ្នាមានញោមម្នាក់គាត់តេមករហូតនេះអាត្មាគាត់តេមកក៏ចុចបិទតេមកក៏ចុចបិទគាត់វាមិនគិតណាថាយើងចុចបិទអញ្ចឹងប្រហែលជាមិនចង់និយាយឬក៏រវល់អីដល់គាត់ចុចមកឈប់មិនដឹងជាយ៉ាងម៉េចពិបាកដែរដូចញោមចេះញោមពេលដែលញោមឆាតទៅគេញោមតេទៅគេអញ្ចឹងណាគាត់ថោថាយើងតេទៅចុះបើមិនគេមិនលើកអីអញ្ចឹងញោមគិតដែរញោមគិតថាប្រហែលជាគេមិនមែនមិនអត់មិនមែនឃើញទេតែយើងប៉ុន្តែតើកាលណាគេមិនលើកហើយវាគួរដឹងថាមានកិច្ចរវល់អីព្រោះមនុស្សពួកខ្លះអត់ចឹងអាត្មាមិនសូវចេះសំដីល្អទេបើមិនសូវដឹងគួរសមអីចឹងយើងកំពុងឡាយអញ្ចឹងគាត់តេមកចុចបើតេមកចុចបើតេមកចិត្តបែក3ដងអីយ៉ាងតិចគាត់អត់មានគិតថាប្រហែលជាគេមិនចង់និយាយឬរវល់អីហ្នឹងចុចមកជុំហ្នឹងព្រោះកាលណាយើងទទួលនិយាយមួយគាត់ទៅវាអាចដាច់ប្របាក់ហើយគាត់មិនយល់ហើយនៅតែតេមកម្លេះហ្នឹងមិនគាត់ជួនកាលតេមកអត់និយាយទេតែមកយើងសួរឡូឡូអីចឹងក៏អត់និយាយទេមកសតុះអីចឹងតាមគាត់នឹកឃើញទៅគាត់និយាយនោះក៏មានការមិនពិបាកដែរអាត្មានិយាយទៀតខ្ញុំចង់និយាយញោមបានយល់ទេថាចំណុចទី1ដែលចាត់ទុកថាភិក្ខុសាមណេរនឹងហៅថាដល់ប្រភេទឬត្រង់ថាលោកមានការលះបង់នៅអស់នឹងបើសិនបើភិក្ខុសាមណេររូបណាបួសទៅហើយវាអត់មានលះកន្លែងហ្នឹងណាវាមានតែការសំបល័យនឹងថែមមិនគួរដល់ការហៅឧត្តមភេទទេដូចរឿងសំយុសអីចឹងណាមានថ្ងៃមួយនោះអាត្មាភ្ជាប់សំណួរបន្តិចមានញោមម្នាក់គាត់ទៅសេនៅក្នុង Twitter គាត់ថាតើនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាលោកនិយាយពីរឿងយុសៈអត់លោកនិយាយពីរឿងអាការៈពាក់ស្មានេះមានសៈមានយុសៈពាក់ស្មាតំណែងអីតំណែងអីហើយមានអំណាចគ្រប់លើគេប្រើគេសកតគេអញ្ចឹងតើមានទេក្នុងពុទ្ធសាសនានេះណាតើនៅក្នុងមេរៀនរបស់ព្រះនោះព្រះអង្គសំដែងអាកន្លែងនឹងអត់ឲ្យភិក្ខុធ្វើយ៉ាងអត់ចម្លើយថាអត់នៅក្នុងពុទ្ធសាសនានេះមានត្រឹមតែកិត្តិស័ព្ទខ្ញុំស្គាល់វាថាកិត្តិស័ព្ទដែរកិត្តិស័ព្ទខ្ញុំចង់និយាយថាចំណុចល្អរបស់មនុស្សដែលវាមាននៅក្នុងពួកគេពិតមែននៅក្នុងភិក្ខុសាមណេរពិតមែនហើយចំណុចល្អនោះវាសាយទៅកាន់អ្នកដទៃគេដឹងលើគ្រប់គ្នាហើយគេក៏ទៅសើទៅថាវាចេះវាចុះអញ្ចឹងនៅទៅតាមសភាពពិតអានោះគេហៅថាកិត្តិស័ព្ទកិត្តិនាមនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាភិក្ខុណាដែលមានចំណុចពិសេសពិសេសដែលចំណុចនោះវាល្អវាផ្ដល់ប្រយោជន៍ដល់គេអ្នកផ្សេងផ្សេងគ្រប់គ្នានោះបរិស័ទផ្សេងផ្សេងនោះគេទទួលស្គាល់លោកហើយគេបានហៅលោកទៅតាមកិត្តិស័ព្ទតម្កល់តម្កើងលោកដាក់ឈ្មោះលោកទៅតាមគុណសម្បត្តិដែលលោកមានសូម្បីតែប្រសាមពុទ្ធក៏ព្រះអង្គតម្កល់តម្កើងចឹងដែរគោធរអាត្មាលើកតួយ៉ាងដោយភិក្ខុផងឈ្មោះសារិបុត្រព្រះសារិបុត្រនោះលោកមានប្រាជ្ញាច្រើនជាងគេចាត់ទុកថាប្រសើរជាងភិក្ខុទាំងពួងវាតែព្រះចេញទេហើយលោកមានជំនាញក្នុងការសំដែងធម្មទេសនាសឹងនិយាយបានថាវាតព្រះចេញនៅក្នុងពេលខ្លះទៀតប្រសាមពុទ្ធបានសរសើរវិខុសារិបុត្រនោះថាសារិបុត្រនេះមានសមត្ថភាពបញ្យលនៅអរិយសច្ចៈធម៌នោះស្មើនឹងអញ្ញតថាគតគឺព្រះអង្គលើកមុខមាត់វិខុសារិបុត្រនោះមែនតើពេលដែលព្រះអង្គសំដែងធម្មចៈនោះណារួចហើយនឹងប្រសារិបុត្រយកធម្មចក្រកបវតនៈសោតនឹងអរិយសច្ចៈណាសោតនឹងយកទៅសំដែងបរិស័ទដទៃនឹងឲ្យគេត្រាស់ដឹងដូចតែព្រះអញ្ចឹងអ្នកផ្សេងផ្សេងស្ដាប់ធម្មទេសនាធម្មចក្រកបវតនៈសោតរបស់ព្រះឲ្យបានត្រាស់ដឹងយ៉ាងណាប្រសារិបុត្រនឹងយកធម្មចក្រកបវតនៈសោតនឹងទៅសំដែងឲ្យភិក្ខុសាមណេរបរិស័ទផ្សេងផ្សេងស្ដាប់នឹងបានត្រាស់ដឹងដូចតែព្រះអញ្ចឹងព្រះអង្គថាសារថាសារិបុត្រនេះមានសមត្ថភាពប្រហែលតែព្រះអង្គនៅក្នុងករណីខ្លះព្រះអង្គលើកមុខមាត់ចឹងហើយការនិយាយបែបហ្នឹងមិនមែនជាការបញ្ជោទេវាជារឿងពិតសមត្ថភាពលោកមានចឹងមែនដល់ពេលអញ្ចឹងព្រះសម្ពុទ្ធព្រះអង្គគោតសារទៅព្រះអង្គបានហៅប្រសារិបុត្រដាក់នាមប្រសារិបុត្រដាក់ងារហៅថាងារទៅចុះ
đã cất tần niệm xa rạch bọt tha thọ mạng xê nà bọt đầy đầm mẹ mẹ chỉ đầm náy nên chúng bằng tay chỉ ca bạc ca côn là sầm bạt bò lô từ ta mà bày đầy lộ miên đó bọn bạn đại chúng mua lộ tha thọ mạng xê nà bọt đầy thọ mạng xê nà bọt đầy nó prai tha nè à thật bọt đầy nó ca sầm đánh thọ trong dây ta bọt thông bọt thiền cứ tha còn bao chính kê lại nâng thọ mạng xê nà bọt đầy có tốt tới vì bệnh tới cứ bỏ cứ lộ cả hai đẹp xinh xinh của hai lục tha thomas sena vào đây thomas sena vào đây xa đây bọn những group này ô rồi thomas sena vào đây mau ô rồi thomas sena vào đây mau hỏi mơ tới đôi chia đầm này nhá mơ tới đôi chia đầm này nhá lục được được thật lời công ty phu chiến kê chiến ai và tòa bị bẹt bởi dương thật lần tới nữa bạn thấy tam phân mình chẳng nghe vì con tay chỉ côn là sầm bàn đây lục miết hỏi bị khổ xinh xinh rôm trang và sam khổ nó ban ban hai lục ban thật xa lục thật tam quay để lục miền bạn tai prasa đại bót kêu chi bị khổ mũi đại miên sạ miên chú ấy thì lô cả rốt lô thoại cũng bị khổ đại buồn buồn bảo tôi bị chỉ bị khổ lưng ngông chân lô cả đời từ tam cho ba vị đấy ba vị khổ nạn buồn muốn bảo tôi chỉ kê mình che mình đấng ta thoại buồn cùng áp chai dần nạn cứ ca thoại buồn cùng anh chân ly cam lược đại sầm pe phải chặt than là cam cao tập tu sao mấy giờ cam hỏi này hỏi tu cho bạch đại cho bạch chướng cứ bật ra đại bọt thơ đo bị khổ đại lưng ngôn chương luôn đại mình bán ra đăng tiền phòng bởi tôi chỉ bị khổ nó bán ra đăng cả đời chỉ bởi thôi chôn thoa mà án từ ta vì nấy bị khổ ra đại bọt nó bà khơi lô ong nóng mốt cao từ tuổi thì từ ta vì nấy cứ chân này nhúng bởi tôi chỉ lô bè rồi hòn hỏi chỉ thoa mà xe na bận đầy chặt tục thà phật tọa tập bị bè đó về lô khơi bị khổ na môi mau bị chấm ngay đại biên luật ra bóng từ ta bên ấy lô cao từ từ tua lô rẻ tẹt lùng chơi đau ba sầm nại chẳng chẳng tự cam cho bạc bình đấy nữa lùng bàn từ đôi dương à là việc dương thải mơ này anh nữ thế anh ấy anh thông chiến ai nhỉ anh sa chiến anh chơi group mà anh thông bọn chẳng hề lùn miền lẹ nại đôi dương dân thì lùn miền từng cùi bò thắng là anh thông chiến là chứ còn chẳng hề lô cơ rút tam vì này đại bà sang của sân lái nó bình nữ cái tạp của kịch nông điểm chưa bọt bọt đẹp lộn bàn thường quỳ qua mưa này cho là trường dương đó là lấy mưa này bàn chui cái tràn trường dương đó nâng hỏi này ai nó có anh đâu với chẳng hạn là ra chiên những lộ bàn kịch chẳng này đây chia cả tệ bom lúc nó còn tay kịch chẳng là thầm trong dây tha anh đang bảo vùng cái chỗ thế này nhúng bảo vùng cái chỗ tha nơi khôn ông Phật thân á miền tây đầm này miền tây cài sạc ấy bẹ hơi chmuk ấy làng đò na hơi từ miền đà na cái group ở school bassa chẳng na hơi từ miền cơ bản từ châu một cái chẳng đăng tạo cái cao cơ bản lại đa đăng từ cái thoại cùng bản từ xa từ cuối long sa lâm lượt cái trong hơi từ miền nâng chẳng ở chẳng này nếu miền bị khẩu thì đang đang xây thì à xây phà cà phê điện là cái mà này từ bên dây lại đang kháng thay thì còn trời sóng vẫn là dây tam cả vẫn và tôi chìm trời sóng lục khắc mấy mà anh đang ở bên dây tam đó thằng miền tây nông thôn bên đây bọc bè miền tây nông miền đấy nông chỗ mặt bọc bè nó miền đồng này miền sạc miền du tê miền bẹ đang hơi sao bọc bao từ chân thì từ từ cái rùm anh của bọt trào và xa chứ nó thì và tôi chỉ dừng lại đo nghe xây nghe cái đài vận tải trời chân nam thang bữa anh buộc cài ghế trời thoại cũng bị khổ này mình ta bị khổ nó mau bị chọn nó bọt mau bị sai mau bị sầm rai mau bị na đây lục bàn riêng lưu một bàn đến bàn tay tới thư chậm biển thảo tập bàn làm này sắp từng cùi na sầm lâm mà dân tới à, kê nó đang xây ngọt chẳng hết nè hồi bữa kia mình cứ đục phong cả đại tơ người dân ngọt chẳng hết nên trong dây ở nhu ban sa đam tha cất để sạp đại biến được nông bị khổ na cô nó sầm bạc bị khổ na đại biến hói kê mua bọn lô của sai từ can đã được tới và xa rồi bọt chị đào nữa và sang phút của bọn đâm co đâm càng lô hai lô và cả quân là sầm bạt lô từ ta mà quay để lộ miền thông mà xe nạp ở đây xa rồi bọt thì chắc hơn nè bệnh non bệnh mô cật liền bệnh bọt tạ mần ta này bọt bệnh ổ bệnh rê vật tạ ấy chẳng màu bệnh mà hai cả chai dần nạ lô hai mà hai chẳng mà hai cả chai dần nạ mà hai mô cật liền mà hai chẳng màu và tai nhôm trật đằng à tham gia dây thiết hạ nút còn tai chia kê mua bỏ lô đại xóm cua đằng hai lùng chăng còn tai mình men chỉ xạ chỉ cái đôi tập bộ hoa thế rùa đại hai thảo đo một hết cứ có bọt trào lại nâng ạ miền tây đầm này dù xạ ấy nó tập chơi một cây làng đòn na sâu tan lùi cả xây ấy chẳng ở miền này tạm biên cái lái nó cứ men đo một hết để toàn mùi à
nhưng cứ ở bên dạy chủ thì mơ ta có xong cái thị chôn nạt nhé bà tôi chỉ lộ trẻ đằng ta hơi kia đồng co đồng ca cái áo xe nhà bắt lộ cái hai lộ ta xây xây mà hà rọt thạ có rụ chỉ cừu rồi bọc tôi thấy phô mê cừu rồi bọc mai cái đồng co đồng ca lộ đau nạt ra đấy con tay có xong cái thị chôn nạt hụt ta khiêu chung ôm sùm vì ái phụ lộ miên là chỉ vớ phụ lộ chỉ con trai của bé lộ miên là chỉ vớ lộ miên xây bẹ ấy chẳng thế lộ hót thế và là cái hai lô cái tang thôi mình tiện tàu mình lô cái okay, tờ ca trong ở cái thơ tàu cái áo dưới nhà bạn cái đại chúng mua đi chúng mua đồ định là chỗ nào nó còn chúng mua bộ lô hai triệu bốn trăm bát toát mà sẽ lập tập hơn nó còn chúng mua nó nghe giấy thế còn lô ăn miên là vô từ đường đồng nghề là nó đường bảo kê đâm co đâm cao nhá và ra đây bọn lục hiện từ kho lấy được trong này và tay tham pram cái đấy buộc mình khỏi phong thưa tôi biết phải chọi đây chẳng hạn là thỏa mãn nào mà đủ lo tờ tờ kê tờ sao chẳng ai mà nụ lo ta xa mà nụ lo vì mình chỉ được khóc thì và nói thầm một miền nghĩa cho hạ biết thế nhưng chúng ta đang nóng sạc nà với hạ miền sạc thì nóng cho bạc vì này bỏ với hạ miền này chúng đoạn môi nâng chúng đoạn môi nâng nâng miền phê chúng đoạn tiết thì môi dây bởi đường ca lẹ nơi bụ nở quay để bụ khoa mà rộm lẹ chẳng hạn chặt tổng thật đoạn ba dừng ghi lại nâng môi đợt về tì phê dây bởi đường lời chặt chợ đồ bò bị khâu đồ bò xà mà nấy nó cái hai than đẹp bốn rúa nong nầy tha trên đẹp vía chạ được cả biệt biến vì tha vía chạ được cả biệt biến nhôm công giật lăng thái để hai tập biệt biến to ta à có cái mến chứng ấy nữa xong bây ta cầm đất kênh của quanh cầm đất giao priệp chôn nó tới nó có một cô miền đo đẹp bộ này nhôm đại lưu lùng dây tha anu phật kia ta anu phật vía đấy nè anu phật kia ta anu phật vía to pa để mau khe cho sang vào đó nữa nè buồn mình biệt biên mình rầu rương mình rục cuôn để đợt tới cái trong dây thà nong niềm gì là buồn và càng chọn được thoa mũi cứ tham mình buồn biên cái tê mình mềm thầm nào thà to thà a có cái bàn hai thà buồn biên vay cái bài thà ba bàn hai thầm biên ấy ta cầm nứt dầu bẹp kê cầm nứt hơi kê cái đá nó cứ mình biên trong nội bộ thì hai nội bộ ta từ biên cầm nứt buồn biên kê hói ta lại nó mềm hai thà đó một hiện cứ không gì đây chúng nói tiếp đây chặt tục thà lục chia đo một phép rồi lục về trả cả biệt biển đấy nghe nào chỉ mà nụ đại toàn chào nơi ca kê về quanh toàn chào nơi ca dầu bìa toàn chào nơi ca bồng biên kê tại mình mệt bên đây thà chỉ mà nụ đại mình mọt mình có mình rộp không mình rộp trơ mình a cả thà đi không đi trơ mình chặt đi mình thà ao thà mình mọt nó ngay mình biệt biển kê nè cái top cả là ba là mình đình là mình cùng mình rộp không rộp trơ mình chặt đi ở ba sọ ba sọ ca các con mình chưa lại nữa nghe là sọ ba biên bị khổ na mũi chín nè chín nè bắt đầu khâu đầu từ đại vọt đại va nó còn mềm vô lề lại nè che ta tha lô nó mình khâu khâu to hàng thoa biển đây mình so mình cua ấy chắc nữa lô ta lô na đang ao ta nghiêm là mấy cậu ba là mấy cậu ba chuyền sanam chắc nữa lên cật khâu lên cật ra nó có từ chặt bỏ quạt để sọc dương rực chẳng rất chẳng hay bàn được ngư toa lời chẳng bà thật lộ chế đâu khó rô trời áo nóng bàn tiệt chế thật à cắt lộ khó thật nâu lộ nóng trời tại nghiêm trời tới chẳng nè mình trời lộ bồ tê rương mà nụ lộ rương sẵn cung lộ nóng trời khót tới ngài chẳng còn chế tàn chẳng bà thật lộ chế đăng khó trời ấy vậy nhây khó trời của dù này nóng quát nóng quát quát ở tùa lại nâng quát tới chặt tục thật lộ nóng chứ chỉ mà nụ đài là không cho bạc bè ấy dân không xa này được mình tại lô tập bàn lô na đang tập bị chăn hay đang sang khâu trời đang đang tập chạm vào đói nên po po no no tới giờ buổi nó đang tập bàn đầy à người ta là ngay trời trận anh cứ chẳng sẽ động dương người đang chẳng ai bàn chưa được bàn làm một chẳng chẳng mà trong dây tha nhôm ở dưới là cái này mấy nhá chúng nói tivi để hai tha đầu đầu một hết nơi tròn tha và sang bàn lô biên thoa đường bé nữa chợ đồ bò bị khâu cứ chỉ mình đai mình bật thân biệt biên này cứ thả rương bồng biên kê môi rương kê bồng quanh rương dâu chân nhà kê rương cầm nứt à cọ đại kê mình vừa ấy đọc luôn sao sạc luôn ai biên cầm nứt đào sàn tục đó kê nó cứ mình biên nó bị khâu thế bàn tay phụ họ đòi chơi biên thoại phụ họ đòi chơi ra phụ nè sọc đòi chơi ra kê biên là cái này nè vấn đề bố trời tuột chào lại nè để bây giờ thả anh nộp việt tao nộp kia tố nữa nè biệt nè mình biệt biên kê nè mình rầu rương rục cuôn kê nó mình hai tờ sàn mà nè nè na để biệt biên cho nó tới mình hai tờ nó bố thế chẳng hạn nữa
à cái lái nó tham gia hay dây tiền men trong dây thoa to là à cái co cái bên hai đặc biệt biệt này cầm đất để sang tục đo kê đo bạc cà là mùi à nó men chỉ thoa bằng là bột này nè bố miền sơn trâm rồi kho rồi trời cà phê thả đi vị trời cả đi vị kho chẳng hạn là cùng riêng mà nội chen lên này hàng trời trời từ can chơi ngà trời từ châu luôn trời từ đọt ra phải hàng là khó hơn trời từ kịch mà nội khó dân trời từ riêng nhưng trời từ tục để không cả ở đây để kê bùng biên chứ nhưng trời từ tục trời từ riêng trời từ tục lên chẳng bạn ta tham bớt sọc sọc lên từ bớt đông cùng đợt ở kê từ vùng phai nhà đợt tây ai ai nhắc ở miền này nó lại buồn nên chỉ cho mọi tí quý à trong cái này nó đã chặt tục tha luôn chưa đâu mà phến khu chiến đã sọc nặng đó về tí bấy kê dây ẩm quý chùm này đặng còn còn nguồn từ lời chùm này đang hát hoa bởi dạ tiết chùm này đăng đăng tí ní cứ chùm này nó đã bị bắt đầu phải dạy đó sạch luôn mình chồng dây tháo để hai thằng được tôi đọc một phần được trong thà lục chạy ra lục điện bàn của lục và cài trăm lục và cài bị chú lấy cho ngọn bên này rồi chẳng này và tay trong dây thà lục chạy nơi vị chia đá vị chia năng anh dọc được ra đồng bây sạch lục bằng hai vì kho với trời đất ngon bộ đất sạch là bạc bốn nữa nữa bây giang năng đài đài niên được nông bị khâu ná vì khâu rụp đăng trợ bàn nè trọc trợ bàn nè đầu tế nâng kì xo nè mọt hạ đo mập hết viên chắc này nhúng vì mình bà đây tha hai thả đo mập hết cứ bố cao sọ hai thả đo mập hết nơi trong cho mọi thả chạy vẹn sổ bong dịp vô miên bó ai chăng rồi đo bền tên tư nè khá năng khâu khá là rõ cây vì thả kênh bà banh kê biết biên kê à thua hàng khá nông về chắc chứng nè trọc cho tâm bền tên ào tận nơi chỉ bao trộm luôn hai thằng đo một phe để dắt bên dắt đấy nè sọc dưỡng đo tầm bên tên tới còn mình chạy bay chạy thành đo một phe bên đây thằng mấy còn đang tập bị đạn luôn qua thằng luôn qua tiêm na nhầm cả na đang thấy được phe tê dùng bây giờ hà mọt hiền giờ dây đo đi côn to đi côn ăn ở nhà cái nọ là vì dân lô của chạy tập bàn đây được miền nam nằm này nằm khóc trời ấy chăng viên trắng này nhung nè sọc dưỡng tục lô tới để lại lô của tục này sọc tới để lại lô tục này sọc thay nằm phe tới để lại ào thằng này sọc đo chỉ cầm lên bị khâu bị trời má này nhôm ai đo một phép trên vậy dân tung này sọc đây lại là về nè sọc này hố để cô nó đo một phép hỏi dương từ dây khâu trời mùi lố khỏi khỏi kia lố tư đo một phép đôi kia nó cho bằng này tư có tục này sọc có tục lố đây lại từ là về dân nè từng pi nó cũng tại đa chia ra từ tam cô ca bỏ bè để bè tha bồ đề sa tầng bốn nằm bây ở chấm đá to tập phụ cái lố đo nè để mà làm vậy vì thả tá bồ đề sa tận buôn nhập ra được thôi ấy là thuộc buôn giáng nữa được nòng nông miền ca lục đoàn này được ca tập học từ mềm nhẹ khi ru chẳng thì nên sọc dương sọc ngay chạy khi ru chẳng nhẹ khi ru chẳng đặc biệt còn nhẹ bên trên nên sọc ngay có tham vậy nè mình mấy anh đang thời gian tới cũng chạy đằng ấy na từ lâu từ mình là vậy vì khâu bị tơ dây đi vô bãi cái thằng mấy của con đang cái chạy đằng ấy còn vậy từ đây lại từ và thằng lâu từ dây đường thành công lố mà tẹo tao mấy đường thành công thì lâu có một chế đăng rừng vô bài chăn tập bài kế riêng tập thoa tớ có chế chăng tiếp nữa có chế phục vụ lô tớ riêng thoa tớ chăn tớ chăn tập bài kế tớ tớ chế đăng rừng thương vụ còn dây thì còn dây tớ đi lại thì đập bê khí quát còn dây tiệt có thả mấy phụ dụ với chôn nâng á về dùm tôn nó cơ tập răng rộng xì tớ tớ khoa là khoai rừng của tê chia nó rộng xì tớ nguồn ái có đây bà phôn nóng tớ còn dây tớ mở rộng tiết á đập bê chá chá cái thả mày ơi chương trả chậm nàn này hay từ thoa a từ chơi như nào mùi kia tiếp đập bên đẹp tầng bồn cường pram cường mới nâng nhây nè để vô bài từ đợt lại các cụ nè cầm cầm vấn đề kia này vô bài cái đai quen kia nó vừa khăng ở kia bên chơi nên tao dương cũng từ lâu rồi chuyện này đập bên dương mai dương bên chậm nôn tay phong là ngôn phong ấy phong ấy sao mà nhây cái này chẳng tiền nhây cái này rồi vậy đập bên nhây nhây cái này rồi tới khi bị tụt ấy rồi rủ luôn cái này rồi đồng nòng sai chuyện mua bán nữa để xa cũng nên nhây cái này chẳng từ tam cô cả bọc đấy lộ âm chẳng đấy lộ ao dầu mì riêng đại bọc hôm nay nó từ xa chỉ mua từ xa cho chỉ mua cũng không sống cũng để bọc đấy bên này thoại cô của bay sky mà đáp vậy nè hôm nay đâu nữa sọc bọc đấy trả đắng bọc mấy bài mục từ đây nó bài mà đâu sọc vậy nhưng đắng hay mà bài mục mà cài chẳng trả đắng hay là bọc trả đắng bài mục mà cài chẳng bọc bài mục từ lấy chứ nó trả đắng bài mục từ cài vậy chia nên mất dần nhà để cả đào bình trà nơi sạt lô, rù sạt lô đôi đa chạm vào đầu đôi phải đặt tất chẳng, để phải cắt lấy tất lạnh vậy, sạt lô xong qua thì phải đặt tất để phải cắt lấy tất lạnh, bài một từ tam phải đặt tất, và một bộ trạc đang lắng của ông bị trạc sạt lô mà, miền rừng trời bị trạc sạt lô bài một mà cao một kề mà,
គឺបែរមុខរកសត្វលោកហ្នឹងមិននាំសត្វលោកបច្ច្រាសនៅអាការប្រកាន់របស់ខ្លួនពីមុនពីមុនចង់និយាយថាព្រះព្រះអង្គសំដែងធម៌គឺសំដែងនឹងប្រងអ្នកស្រុកណាញោមដល់ពេលអញ្ចឹងពេលព្រះអង្គប្រេនៅពៀនទៅមានរៀនរបស់ព្រះហ្នឹងគឺឲ្យអ្នកស្រុករៀនហ្នឹងយើងទៅញែកលោកទៅដូចឡែងមិនរឿងរបស់សង្គមគឺអ្នកដែលគួរចូលរួមជាងគេបងប្អូនគឺលោកមូលហេតុអីបានថាលោកគួរចូលរួមជាងគេទី1មានប្រៀបជាងគេត្រង់ថាលោកមិនជាប់ដោយសេដ្ឋកិច្ចលោកវាស្រួលជាងបើទោះជាខ្វះខាតលុយរៀនអីយ៉ាងណាប៉ុន្តែនិយាយទៅដោយច្រើនថាលោកស្រួលជាងមកលោកដូចសារអ្នកស្រុកកាលណាអ្នកស្រុករបួលច្រើនជាប់ការងារអញ្ចឹងគាត់មានពេលវេលាណាទៅគិតគូរពីខុសពីត្រូវទេហើយបរទេសដូចតែគេប្រាថ្នាឲ្យខ្មែរយើងលិចលង់គឺគេធ្វើយើងរបួលគេធ្វើសេដ្ឋកិច្ចយើងដួលអញ្ចឹងតែថ្ងៃចាប់រ៉ាំដួលដួលដួលដួលអញ្ចឹងអញក៏លុកឯងឲ្យខូចក្នុងប្រទេសអស់ដល់ពេលអឺរ៉ុបគេលេអនុគ្រោះវាដួលតែយើងនេះវិញមិនមែនដួលបរទេសឯណាមហាមិត្តញោមនោះញោមណាមានមហាមិត្តនៅខាងនោះប្លុកខ្មែរតាំងពីសតវត្សទី5មកដល់ឡើយតែបើយើងនិយាយអញ្ចឹងគេថាបែងចែកពូជសាសន៍ទៀតហើយប៉ះអាត្មាដូចបើមកឲ្យបែងចែកថាម៉េចបើបៀតបៀនជោគអញ្ចឹងទេបើថាត្រឹមតែរាប់អានអីផ្សារជាប់ហើយថាយើងទៅបែងចែកអញ្ចឹងណាវាខុសដែរលោកគេទៅបែងចែកអញ្ចឹងប៉ះនេះទៅបាច់កមជោគទៅអញ្ចឹងឲ្យស្រឡាញ់អោបជើងហ្មងវាត្រូវតែបែងអញ្ចឹងហើយបងប្អូនញោមបងប្អូនស៊ីពុភីខាងនោះដល់ច្រើនគាត់ឆ្លាញ់គ្នាអោបគ្នារាល់ថ្ងៃនោះស្អិតល្មួតដល់ពេលអ្នកបរទេសដតៃគេប្រាថ្នាខ្មែរយើងលិចលង់គេធ្វើយើងពិបាកសេដ្ឋកិច្ចដល់ពេលយើងពិបាកសេដ្ឋកិច្ចមានលវរកស៊ីខ្ញុំគិតមើលញោមផ្លាស់ធ្វើការអាត្មាជួបអ្នកលក់ដូងលក់ទឹកអំពៅជួបអ្នកអីណីតាសួរគាត់ចឹងខ្ញុំអាចលក់ដូងទិញមកប្រមាណហើយលក់ទិញទៅប្រមាណហើយក្នុងមួយថ្ងៃហ្នឹងសល់ប្រមាណគិតគូបាយទឹកទៅសល់ប្រមាណគាត់និយាយរៀបរាប់ស្ដាប់ទៅមើលទៅល្មមតាមមួយរស់មួយថ្ងៃហ្នឹងឯងមានសល់ទេគាត់ទិញមកគាត់លក់ទៅវិញគាត់គិតថ្លៃសាំងគាត់គិតបាយទឹកទឹកសក់សួរគាត់ណាគាត់ថាមកល្មមមករស់ដល់3ថ្ងៃស្អែកទៀតរវល់តាំងពីព្រឹកដល់ល្ងាចបានត្រឹមមករស់ដល់3ថ្ងៃស្អែកម៉ែយើងភ័យច្រើនណាស្ទើរទាំងស្រុង 80% គឺរស់គឺចំណូលរបស់គាត់បានត្រឹមមករស់ដើម្បីថ្ងៃស្អែកដូចតវីសាអញ្ចឹងបានប៉ុណ្ណឹងដល់ពេលយើងមានពេលវេលាណាមកគិតរឿងជាតិឲ្យសមរឿងស្រុកយើងវាពិជ្រៅអញ្ចឹងផងទៅពិជ្រៅយន្តមែនតើណាដល់ពេលរវល់អញ្ចឹងផងទៅល្ងងផងអីផងគិតខ្លីផងទៅមានពេលឥឡូវមកអង្គុយនិយាយគ្នាឥឡូវយើងចែកពីខុសពីត្រូវអាណាស្រុកយើងដល់ណាហើយអញ្ចឹងដោះស្រាយមិនវាពិបាកដល់ពេលសឡឹងសឡឹងទៅឃើញថាលោកឯងមានប្រៀបជាងគេប៉ុន្តែដល់ពេលមើលលោកខំប្រឹងទៅបច្ច័យមួយគាត់ដំណែងយោសាក់ឯងជាមួយគេនឹងស្ពីងតពងពាក់អានេះប្រងប្រៀបយ៉ាងទៅវាសមថាឯងលោករាប់ម៉ឺនអង្គក្នុងស្រុកខ្មែរយើងបើគេបើអ្នកស្រុកមិនបានគិតពីរឿងប្រទេសមានតែលោកឯងព្រោះលោកវាក្រាន់បើជានៅស្រុកត្រង់ចំណុចនឹងមួយត្រង់ចំណុចថាសេដ្ឋកិច្ចក្រាន់បើជានៅស្រុកព្រោះរើរស់លើអ្នកស្រុកអ្នកស្រុកគេឲ្យឆានស្រាប់វិញចែដល់បើយ៉ាងទៅវាមានប្រៀបកន្លែងហ្នឹងមានប្រៀបទី2មានប្រៀបត្រង់ថាមានពេលវេលាហ្នឹងហើយតែសេដ្ឋកិច្ចធូរមានពេលវេលាលោកតនេច្រើនជាងគេខ្ញុំបណ្ដាលអ្នកតនេជាងគេមានលោកពួកអ្នកមានរវល់ជាងគេបងអស់ពួកអ្នកមានណាអ្នកមានបំផុតរវល់ជាងគេបងអស់បន្ទាប់មកពួកពាណិជ្ជទី3អ្នកស្រែដល់ពេលទី4លោកតនេជាងគេអ្នកទី5តនេជាងលោកទៀតអ្នកសុំទានបើប្រែមកគាត់សុំទានយ៉ាងមកបើលោកគ្រាន់នឹងវល់ខ្លះគាត់តែអ្នកសុំទាននេះមានធ្វើអីទេដេកឲ្យលើកសុំដៃសុំទានយ៉ាងមកជួនកាលភ្នែកមិនងឹតទេប៉ិនជួគេធ្វើភ្នែកងឹតយ៉ាងទៅដើរសុំគេតែអញ្ចឹងស្រុកយើងឲ្យលប្រងព្រាតសុំសុំមែនបើថាឲ្យឲ្យមិនរត់ចេញទេច្បាច់កកនៅកន្លែងនោះសុំចង់ដូចទាទៅហើយនៅចាញ់ទាបន្តិចក្មេងទាសុំបងញោមទៅឈរតែឯងតែគ្រោះថ្នាក់វាមកឲ្យយើងទៅណាទេវាចាប់ទាជាពោវាចាប់ទាញពោអញ្ចឹងពាត់ជុំវិញហើយបើយើងរើទៅបរះទៅដួលវាវាយយើងយកលុយមកវាថាយើងបៀតបៀនវាហើយបលិវៀតជួយទេបលិឥណ្ឌានោះខូចទៀតអ្នកបើថាញោមទៅលេងពុទ្ធកជានឹងផ្ដាំបារម្ភណាញោមបើញោមទៅទីអីទៅលេងពុទ្ធកជាទៅលេងព្រះអង្គត្រាស់ដឹងអីមើលគេផងដាក់ចេញពីក្រុមតែទៅចំពួកឥណ្ឌាអីណាឈើចាក់ទាំងក្មេងនឹងចាក់បៀមឈើបៀមស្នាយឈើស្ទុនអីមកមាត់អញ្ចឹងហើយតាដាក្បែរហ្នឹងចាប់ចំពោទាញយកមកបើធ្វើមកឲ្យវាទេវាបាយដែរបានទេឥណ្ឌាហ្នឹងក្រក់ណាស់ពូជសុំទៅយើងក៏ឆ្លងពីក្នុងមកសុំដែរឥឡូវ
miền tây lăng cả hai anh đang thưa càng cái là của sông vô sông vô mà ao nhà sông tiên để nhau ao toàn mưa đây thưa em ca mà đục trai con mê vậy nó để bị cái và khá coi đại trường o trai còn là giờ ấy rùng rùng thì mong coi dân từng một lần bị tầm người bị phật nó cứ sông ghê dân từng coi đã chôn ca tất cả một hà một sông sông rực nữa mày thằng cha thằng mê chôn ca cho con mê tôi mua chơi đất này thôi kia nát con mê bị chết tận đạt được anh cha khá báo và đa tam con mê dân từng vì cọ cái đây trong vì miền rừng chẳng ai bàn thành nhà sông tiến trong đề thì phạm mê chân kì bà đài lại nâng tập thằng ngày đồng viên phụ nữ đầu xì bầu prà tự tam được dạ ca đã hỏi sự bột hỏi ấy dùng đại khởi những tam bên làm tam ấy nữa mà năng mò bina thì cái miền sự bột cái game mua so mai phong chân phong korea phong philippines phong so yun phong chỉ là đã hỏi những thời mai dương ban kết quả là bộ là những chưa hỏi chứ còn đã phạm quan phạm quan thôi mà ngày mình chỉ làm mà còn cho liêm hoạch liêm mà nụ pro đại trường là thông được mẹ bộ mọt mà nụ cả lăng cả hai bình bật túc còn là bà thuê mất hoa chăn đâu mà miền mọt nó mất hoa chơ mà mà cũng nghĩ mơ bụng thực này đồ sơ chỉ đặt là mà thay bằng hoa mà thầm mà cô mơ bụng qua đây cô thơ bụng chẳng hay rồi thay bằng hoa lúc cơ ta tự bạc tử thay bằng hoa chẳng chạy chứ mọt và thầm mà dưới còn cực lấy nó ở đây kì hoa chăn châu là về trong việc bàn tự chia học cả bàn tự chia chịp bỏ nẻ đầu xì rọc dường chốn cá từ mấy máy yun chế đào hồi từ Philippines thì cho mong còn cá của máy dương từ chúng ta của Trần chế đào hồi từ bọn tôi miền tây nhà mình ngày cho tung là bạn là liền đấy nó mà sẽ lập làm còn hồi thao dầu bình hồi thao dầu với những bài đạn lưới mà dầu bình đạn lưới dầu với những cái đạn nó bài mai dương bị thu chắc là mai dương là người chắc là thà mình dây bên ngay thì dây đo nhôm xuống thì nhôm ai cũng mình xuống bàn thà mà dây nhôm bàn vô là chơi thà thì là đây dừng là bồi trà miền tây tầm đấy thì cá cất sừng cung gặp miền tây giống như dây tam phiệt xong cố khơi nhà miền tận lô cái miền tận lô giang bằng chấm nồi tròn ba trên kế miền tây nơi tròn than lô của đại gia này rộng vì miền tây tròn miệng vì miền tây tầm đấy trà hỏi về dạng thì tới tập về từ nơi chán vì bắt đầu là cả mũi tới được cả đến sâu thì chán lục mang đến chán hai mẹ đến tập lại lục cái này mẹ thì đến hàng sân khấu mẹ lục đến bồ tát na tiền mẹ về chân bay nhỏ lấy nữa con tập về ở cả lõ ông nói phò chẳng con tay tập chân với ót miến mà đang chiến lục dạng mình bài kịch kết hợp với một toàn cua đọc về châu rú mà sợ đọc về mà nó tụt châu rú ngọc thế rồi dạng mình chẳng trầm là dây prapi kho vị trời của vua này sợ ở trên đấng của ót miến chết thật sự ngon đi thật tam kia chẳng mà cô mình đang tự tham vậy đấy là vì trong sọc riêng cô mình chẳng tới nữa sọc cô là vô lô tân đây hay phần đơn skim chẳng về miền miền sập hiệp stuff tia đuổi lô số máy thằng cung đi nội dung nữa lục song dương số máy xà thi là nạ ruột số máy thằng cung đuổi nội dung lục này chưa trả này chưa trả được thằng cung những cái miền lục là vì dương là lấy là tham nội dung những cái miền lục này lấy cái trên miền sạm miền chuỗi na cái bọc làm may nhưng nhiều đấy chỉ ngỏ má chỉ quy cân đấy chỉ quy cân đây lên sau nha thế bảo phụ tray ấy tới cái bọc này bọc ấy tới cái lang đòn na đòn này tới phụ quát vì mình xong cua bật men vì khóc con ông bà ruột vì mình cọ mưa bàn tay với bàn xì bàn chọc này cái bọc đồng này nhọc nha đồng này ai đòn tới cái miền nó cả đầu xì cái lang lùi lang cãi chẳng nè còn là về lục dương bọc lùi ở ghế đấy nè ấy sau khi bạn ấy gióng nè bạn đang đang bẹ chẳng thì bạn ấy tể lục bọc năm nay làng đòn na đòn đấy mấy bạn ấy thì bạn ta nộp vẽ cái bị trao từ ông ấy đòn na hầu như say say mấy bạn lùi thì thời cá là nó ót thì miền non cọp nghề na cá nghề rót đây na từ à cắt cái ót đây cái chết là bạc cá ao ao chúng tôi rùa rùa bà chúng tôi rùa cá tiền đẹp tiền ấy giống không hầu che để cho bạn là thế bữa thằng lão đó ra bị bạn lùi thằng liền nó sẽ bóc nữa thằng dương thằng kế nữa thằng bực cất đòn cá chọn bạn đánh cất khâu trời hói mà chết bị bạn lùi đây còn nó phải bọc từng phần bạn ấy vào mà là nó bọc cái bị trao đó cái chết đập bẹt tới cái chết đập đèn o lên cất khâu trời ấy mình trâm ta mình cất khâu trời
ជួយការពារអ្នកស្រុករបស់ខ្លួនជួនកាលទៅគួយសកើតថ្មីមើលអាណាគេអ្វីដែលវាមិនក្រោមអញនៅក្រោមសំណាក់អញហើយមិនសូវបូជាអញហ៊ានជំនះអញអញ្ចឹងណាតាមតែគួយមើលទេនោះហងខ្លះគួយមើលអញ្ចឹងមើលលោកមកប្រឆាណានោះអនុអញ្ចឹងតែអញ្ចឹងតែអញ្ចឹងឯងបានមិនគ្រប់គ្នាទេណាមានខ្លះហូរបៀបដូចភ្ញាក់រំលឹកដែរបើខ្លះទៀតនោះសុទ្ធទៅតែមកអឺអាត្មាសរុបឲ្យញោមបានស្ដាប់ថាឧត្តមប្រភេទរបស់ភិក្ខុសាមណេរអ្នកបួសគេមិនសង្កត់ធ្ងន់គេមិននិយាយទៅលើជាបងជីវោឬនិមិត្តសញ្ញាត្រឹមតែការកោសក់កាត់កញ្ចក់កោពុកមាត់អីចឹងទេតែគេសំដៅទៅលើចំណុច3យ៉ាងប្រសិនបើមានពិតមែននេះមិនមែនថាឲ្យទៅលោកសត្វតាមានទេណាបើអញ្ចឹងនិយាយថាបើចំណុច3យ៉ាងនឹងមានពិតមែនអាកន្លែងនោះដែលជាគ្រឿងសង្កល់ឲ្យឈ្មោះថាលោកជាឧត្តមប្រភេទវិញចឹងណាញោមហើយពាក្យថាហេនភេទគេថាលោកជាឧត្តមប្រភេទក៏ជាហេនភេទមិនមែនចង់និយាយថាកុហកថោកទៀតទេអាត្មាធ្វើការប្រៀបធៀបឲ្យញោមបានស្ដាប់ទេថានេះក៏វាខ្ពស់ដែរវាមានកម្ពស់របស់វាប៉ុន្តែអាមួយនេះវាខ្ពស់ជាងបន្តិចដល់ពេលអញ្ចឹងអាចំណុចនេះដែលវាខ្ពស់ជាងប្របៃនេះគេឲ្យឈ្មោះថាឧត្តមកន្លែងហ្នឹងដោយការប្រៀបធៀបមួយនេះតែទោះថានេះខ្ពស់ដោយការប្រៀបធៀបមួយនេះតែនេះក៏ខ្ពស់ដែរនេះក៏មានកម្ពស់ក៏មានតម្លៃរបស់វាដែរប៉ុន្តែនេះវាក្រាន់បើជាងបន្តិចចង់និយាយអញ្ចឹងចង់និយាយថាបើលោកអង្គណាមានចំណុច3យ៉ាងដូចដែលបាននិយាយមិញហ្នឹងចាត់ទោះថាក្រាន់បើជាងដល់ស្រុកដល់ពេលអញ្ចឹងភាសាថាឧត្តមក៏កាត់ឡើងមកហើយភាសាថាហីណាដែលជាភាសាផ្ទុយជាមួយនឹងឧត្តមក៏វាកាត់ឡើងដែរមិនមែនថាឲ្យតែគាត់ដឹងអូយកណាថោកទៀតណាហីនុភេទស្អីស្អីមិនអញ្ចឹងទេក៏គេគួយមានចំណុចល្អគឺគេមានកម្ពស់របស់គេអញ្ចឹងដែរតែចង់និយាយថាបើលោកមានអណ្ដងណាដោយច្រើនគឺវាគ្រាន់បើជាអ្នកស្រុកតែការប្រៀបធៀបពួកអ្នកស្រុកបើទោះជាយ៉ាងណាក៏វារឿងចម្រៀងលបាក់ជប៉ាក់ជប៉ុនជាមួយលោកយ៉ាងដែរអញ្ចឹងណាអឺជប៉ាក់ជប៉ុនវាដូចសេមសានជាងលោកបើសិនលោកប្រតិបត្តិតាមធម៌វិន័យរបស់ព្រះវាឆ្លាស់ជាងរហ័សគ្រាន់បើជាងត្រង់ហ្នឹងអាត្មាមិននិយាយរឿងបញ្ញាមិននិយាយរឿងថាចិត្តខាងក្នុងវាលះបានកលេសកម្រិតណាទេមិនអាចប្រៀបធៀបអញ្ចឹងទេព្រោះកុហកក៏ប្រាន់បាជាងលោកលោកក៏ប្រាន់បាជាងកុហកទៅមកទៅមកប៉ុន្តែនិយាយទៅតាមភាពជាក់ស្ដែងប្រសិនបើលោកហើយមានចំណុច3យ៉ាងនោះវាប្រសើរជាងអ្នកស្រុកទូទៅពួកអ្នកស្រុកគេច្រើនជាប់រឿងចឹងអញ្ចឹងណាញោមអញ្ចឹងឲ្យញោមយល់ពីថាហើយនៅពេលនោះផងមិនមែនខ្លួនឯងនឹងថោកទៀតរហូតគាត់និយាយខុសត្រូវមួយលោកបានមិនអញ្ចឹងទេយើងអាចនិយាយខុសត្រូវបានបើញោមចិត្តតែញ៉ៃគ្នាអញ្ចឹងអញ្ចឹងទេស្រុកយើងងាប់បាត់ហើយនៅពុទ្ធសាសនានេះបងឲ្យយកមេរៀនព្រះហ្នឹងទៅជួយជាមួយសង្គមជាពិសេសយុវជនអ្នករៀនមកបើលោកសំដែងធោះគឺសំដែងទៅរើពួកក្មេងៗណាទៅជួយពួកវានឲ្យយល់ថាមេរៀនរបស់ព្រះហ្នឹងគឺចាំបាច់សម្រាប់ពួកវាគឺវាស៊ីសង្វាក់មួយសង្គមហ្នឹងមែនតើមិនមែនពុទ្ធសាសនាណាចាក់ឯងចាក់តែគ្នាឯងទៅដល់ឡាយណាកងចាក់ហ្នឹងណាទៅតោះពួកយើងនេះសង្គមដូចឡាយអញ្ចឹងខ្ញុំរស់អត់មិនបើនៅមេរៀនរបស់ព្រះសិនល្អល្អហ្នឹងទៅយើងបែងចែកថាអត់ពុទ្ធចាក់ទៅផ្សេងមានន័យថាយើងពួកអក្រក់យើងមានមេរៀនអក្រក់អក្រក់ព្រោះវាខុសពីមេរៀនល្អមានអក្រក់ទាំងអស់មិនអញ្ចឹងមានឆ្លោះបកាយកាប់ចាក់អញ្ចឹងអត់ទេមានការបែងចែកអំណាចចាក់ពុទ្ធចាក់អីគឺវាទៅមួយគ្នាអញ្ចឹងណាអឺឥឡូវខ្ញុំសួរមកបានខ្ញុំអាត្មាមិនទាន់បិទកាឡាយទេឲ្យខ្ញុំសួរមកបានទៀតខ្ញុំមិនខមមិនសួរមកបានខ្ញុំថាលោកបុកលុយដែរលោកបុកលុយដែរតើខ្ញុំបើថាមានមួយប្រិទ្ធពានអញ្ចឹងមួយធ្លាក់ពីតំណែងអញ្ចឹងគេថាសឹកគេថាឡើងផុតទៅបាត់អីយ៉ាងមួយទៀតណាសល់តំណែងហ្នឹងអូណាផ្សេងផ្សេងបុកហ្នឹងមិនអត់ទេតែមកគ្រប់លោកទេលោកខ្លះលោកមិនវល់ថាបុករកប្រយោជន៍ស្អីខ្មេះស្អីរឿងចំចំបុកទៅលោកចង់បានយកមកគិតអីប៉ុន្តែខ្លះទៀតលោកឃើញថាវាមានតម្លៃក្នុងផ្នែកលោកហ្នឹងបុកលុយណាខ្ញុំបច្ចេកគ្នា3 4ហ្នឹងចាំមើលចឹងដែរចាំមើលថាកាលណាទៅបានមួយនឹងតំណែងនឹងវានៅទៅនេះបុកទៅហើយអញ្ចឹងដែរណាញោមមិនដឹងទេអីនៅក្នុងមន្ត្រីរាជការក៏គេបុកចឹងដែរញោមម្នាក់គាត់ធ្លាប់និយាយស្ដាប់ថានេះបើយើងឡើងក្នុងតំណែងហ្នឹងត្រូវប្រឹងរោគលួយឲ្យបានបូជាទៅពួកគណៈទៅកាន់បកបើមិនចឹងទេឡើងមករោគលួយតែខ្លួនឯងចឹងរសារបានទេគេបុកយើងទៅលាក់ភ្លាមឡើងរួចហើយណាឡើងរួចហើយគេបុកយើងទៅលាក់តបាត់មិនដឹងសុកសោឯងឈ្មោះឯងបាត់តបាត់គេឡើងបាត់តបាត់តដើមនេះចឹង
តែបើថាឡើងហើយរឹងរឹងតិចសេដ្ឋកិច្ចធូរចេះរលួយបានច្រើនទៅដល់ដល់ពួកគណៈអីចឹងទៅអានឹងអាចថាអាគង់វងបានយូរតែថាបើឯងអត់ដែរទេបានតែឡើងហើយអស់លុយគេបុកទម្លាក់ទៅបាត់ចឹងហើយអ្នកដែលបើកើតមុខតំណែងឲ្យបុកហ្នឹងគឺបានចំណេញលុយដូចនេះគឺការតំណែងលុយគេបើកើតអត់ទៅដឹងស្អីមុខនេះឈ្មោះនោះទៅមិនបានអីទេក៏អស់លុយចឹងទៅលោកបុកលុយដូចនេះមកបើមានលុយទិញកាហ្វេផឹកណាបុករោបុកប្រហុកអីបងបានប្រយោជន៍អីគេកុហកទៅទេកុហកឯងឲ្យឯងអស់លុយយកទៅប្រើទៀតទៅដល់លុយយកទៅប្រើណាទៅធ្វើនេះណាធ្វើនេះណាថ្ងៃនេះអញចុះទៅរៀបចំអីមើលផងតែអញ្ចឹងគេយកទៅប្រើតែអញ្ចឹងឃើញលោកខ្លះមានអ្នកធំគេចុះមកម្ដងញ័រដៃញ័រជើងរៀបចំឲ្យគេបែកយើងខេអស់លុយទៀតឲ្យលោកមកម្ដងអស់លុយឯងកុកមានប្រគេនលុយទេតែអញ្ចឹងនោះដល់ថ្ងៃនេះគេឲ្យប្រឹងអីដឹងយ៉ាងណាគាត់និយាយពីសន្តិភាពបានអត់ខ្លាចជាប់គុកនិយាយសន្តិភាពអីបើគេថាសន្តិភាពហ្នឹងយើងនិយាយសន្តិភាពអីតែនិយាយពីសន្តិភាពនិយាយការពិតសន្តិភាពអត់ហើយតែនិយាយទៅខុសទៅនោះគេស្លឹងមើលទៅចេះដឹងអីចូលជីខ្មៅថ្ងៃណាមួយគុកកណាមចង់នៅគុកឯងគុកវាមិនស្រួលត្រកយើងរកខុសរកត្រូវបានទេតែមានកំហុសរកខុសរកត្រូវបានទេនឹងបាក់យាយសន្តិភាពមើលខ្លួនឯងសន្តិភាពអត់បើតាមកណាគិតថាមិនបាក់មើលទេកាលណាយើងនិយាយដល់ចំណាយតូចតូចនេះយើងនិយាយដល់ចំណាយតូចតូចយើងអាចនិយាយបានថាសន្តិភាពមែនអ្នកខ្លះគាត់មើលទៅគាត់លុយគាត់មានការងារគាត់ស្ថិតថេរតំណែងរបស់គាត់អាចបានកើកើទៅណាទេតំណែងគាត់នៅយុសាបរិវារក៏មានលុយការងាររបស់គាត់ដំណើរទៅរហូតចំណេញរហូតគ្មានណាបៀតបៀនគាត់ទេមានអាហេបពៀនគាត់ឯងគាត់ខ្លាំងដែរគាត់មានខ្សែមានស្លាយចឹងដល់ពេលគាត់មើលកន្លែងគាត់ថាមិនសន្តិភាពដល់ពេលខ្ញុំគាត់និយាយយើងថាឯងស្រែករឿងអីហ្នឹងមិនសន្តិភាពរឿងអីហ่าមិនសន្តិភាពរឿងអីអាណាថាមិនសន្តិភាពឯងមិនសន្តិភាពរឿងអីវិញទៅគាត់សំគាល់គាត់សន្តិភាពមែនលុយក៏នៅកិត្តិយសគេឈ្មោះក៏មានមានដែររង្គើរង្គើតាណាមានដែរណាបៀតបៀនគាត់ដល់ពេលគាត់ស្រឡឹងតាមគាត់ថាសន្តិភាពអ្វីដែលហៅថាសន្តិភាពរបស់គាត់គឺអ្វីដែលគាត់ចង់បានវានៅទាំងអស់បានបាត់ទៅណាទេនោះបើសិនថ្ងៃណាមួយគេយកម្ដងហ្នឹងទាំងស្រែកអត់សន្តិភាពទេខ្ញុំយល់ច្រឡំហើយបើដល់ពេលមិនទាន់ហ្នឹងដល់ពេលយើងក៏និយាយសន្តិភាពទៅដល់ពេលគាត់ទៅឃើញណាមិននិយាយសន្តិភាពគាត់ថាអត់ល្មើគុណអត់ដឹងសន្តិភាពមិនហ្នឹងអញរកស៊ីមានបានព្រោះស្រួលសោះថ្ងៃគាត់និយាយថាអីចុះឯងមិនក៏មិនត្រេកអរអញ្ចឹងវាទៅយ៉ាងចឹងវិញណាបើយើងស្រឡាញ់ដល់ចំណាយជំរិះអញ្ចឹងមនុស្សក៏តែនិយាយយ៉ាងហ្នឹងដល់ពេលពួកណាដែលគាត់អត់ទទួលបានយុត្តិធម៌គាត់កើតមកលើផែនដីអំណោយនៃធម្មជាតិអំណោយនៃធម្មជាតិគាត់មានសិទ្ធិរស់រានសិទ្ធិរស់រានមានជីវិតសិទ្ធិទទួលភោគទ្រព្យពីផែនដីនឹងសិទ្ធិពីកំណើតណាតាមច្បាប់ហ្នឹងសិទ្ធិរស់រានមានជីវិតសិទ្ធិទទួលភោគទ្រព្យពីផែនដីសិទ្ធិទទួលការអប់រំសិទ្ធិក្នុងការចូលរួមនៅអ្វីដែលខ្លួនយល់ថាគួរសិទ្ធិក្នុងការបដិសេធនៅអ្វីដែលខ្លួនថាមិនគួរអញ្ចឹងណាសិទ្ធិក្នុងការសម្ដែងមតិយោបល់ពីខុសពីត្រូវសិទ្ធិក្នុងការមានគូសករសិទ្ធិក្នុងការមានអាពាហ៍ពិពាហ៍សិទ្ធិក្នុងការការពារខ្លួនសិទ្ធិតែសិទ្ធិឯងមានណាឲ្យទេអានឹងមានពីធម្មជាតិមនុស្សកើតមកលើផែនដីគឺមានអ្នកនរអស់គ្នាគ្មានណាមួយកើតណាណែអញអញឲ្យឯងរស់បានណាឯងរស់ដោយសារអញបើអញមិនឲ្យរស់ងាប់អត់និយាយចឹងបានទេមនុស្សកើតមកលើផែនដីគឺមានសិទ្ធិទាំងអស់ក្នុងការរស់ដូចគ្នាឧទាហរណ៍សិទ្ធិមួយប្រសិនបើពួកគេហ្នឹងនៅតែប្រើសិទ្ធិរបស់ខ្លួនបានស្មើគ្នាជាមួយអ្នកដតីមិនមែនថាបំពានគេទេចង់និយាយថាគាត់ក៏បានព្រោះថាសិទ្ធិក្នុងការទទួលយកភោគទ្រព្យពីផែនដីយ៉ាងកើតមកជាមនុស្សគឺមានសិទ្ធិក្នុងការទទួលយកភោគទ្រព្យពីផែនដីសិទ្ធិក្នុងការស៊ីចាយនៅមរតកអូនតាបើសិនបើគាត់នៅតែបានគេនៅតែបានពួកយើងនៅតែបានស្មើគ្នាអានោះគេហៅថាយុត្តិធម៌កើតមានហើយអញ្ចឹងណាកាលណាពួកគេនៅតែមានសិទ្ធិពេញលេញស្មើមុខគ្នាចំពោះមុខច្បាប់បើន័យថាយុត្តិធម៌មានហើយតែដល់ពេលពួកខ្លះគាត់ថាគាត់អត់មានមានតែឈ្មោះខ្ញុំមានសិទ្ធិណែឯងកើតមកជាខ្មែរមានសិទ្ធិទទួលភោគទ្រព្យពីផែនដីហ្នឹងប៉ុន្តែគាត់រស់ស៊ីអត់បានសោះគេរឹបយកអស់លីងតដីបាននៅផងដល់ពេលអញ្ចឹងគាត់មិននិយាយតាមការពិតគាត់ថាគ្មានសន្តិភាពស្អីទេហើយរឿងជាក់ស្ដែងវាមានក្នុងស្រុកខ្មែរយើងនេះគោកដីហើយតែឲ្យគាត់អស់គុណសន្តិភាពរឿងអីហើយគាត់ស្អែកថាម៉េច
quạt coi dây tam cáp bớt chẳng tới đặc biệt sơn tập phiền xây đi vui về chắc anh à cổ sọ bà phụ này dây sơn tập phiền chẳng mà anh đang dừng dây chấm nĩ chấm rìa bây giờ dây giống một mình chọn thì kê cổ sơn cái thang cái sơn tập phiền của cái bàn ở đây cái bàn nơi tập bàn ở về nè rồi ngoài chuyện để thoát con trai thảo sơn tập phiền vì miền bận chẳng tai đập bên cái dây bị sơn tập phiền nông vật tế cái dây đây này rúm á vì to tại trong vật tế nó bị ọt miền rừng vì chế bộ đoạn nông tin đó cứ tham miền y sạ phiền nông phiền chiêm chiêm mình chạm vật tế vì thà son tập phép nông này thà bờ tây muối nông miền thì bờ tây cứ miền bờ đất tây nam muối màu đã cầm liền bị lơ đi liền biên dầu tật đây đây dầu sệt tật cạch đây dầu nai dầu thì ở đây cứ miền đây là mình hạ tập son tập phép tại bờ miền mình hạ tập son tập phép đấy đập về thì bây giờ đường son tập phép nông bờ tây cứ thà bảo tôi chỉ kê mình ban bờ đất tây đất tây kê mình ban vùng biên dương và đảo và tại được nông bờ tây nó bồ loạn cột cột miền sệt thị nông ẩm nai nai kia trong vùng một cái bắp bằng hạ tập son tập phép bà miền chậm nay nhà môi mình toàn bàn từ tôi lại nắng tới mình hai tập son tập phiền này là những kết mờ bà dây ta mà lại nắng bà dây dây tới kết mờ ta son tập họ chẳng hạn họ nhôm đẹp sơn đạp nó mình thay nhôm bao bì nà đây rồi riêng bàn tay không trở tới số thứ hai đấy bàn bộ là nó còn một pro bọc côn là đường son tập phiền có là bàn từ tôi về che bàn thì có thảo son tập phiền sấy thế son tập phiền rải về sấy bàn về tình yêu cho ngọn chẳng hạn chúng ta bây giờ đây nó đầy to đầy ăn điều bơi nó rồi lại đầy nó bàn dùng được sai cái này nào cũng miền nào chuối ấy có thể quân sơn phía tây đập về bộ đẹp bàn và giàu mình rồng cua rồng cớ nó về nơi tập bàn nó cũng cất tam đóng tới anh sơn tập phía bao anh tôi chọn bàn ấy tiết anh chọn có đâu thế anh chọn khâu vị năng thế cua rồng cua thật xưa lấy chọn bàn phải tiết bộ nó cua thì đăng bờ dương gặp bồng số còn dây tam quạt dối còn dây tam quạt khơi còn quạt bàn đồng vị là được tùy rồi rồi bây giờ mình trời như thế phụ son tập phiền nó cũng son tập phiền bị chê nên ta chẳng tại đã bị dương dây đời ruộm dây đời sa lăng đời này ruộm một tê dương ta son tập ở chẳng hạn na đời bàn cụ bị chạy giang thà về to thầm mèn thấp ở đây dập hiếp ô nạn hiếp đời luôn ai bộ đội mạng hiếp tập đây thấp ở đây luôn ai và đời dương sọng ấy phật bị đầy bộ đội tiền nữ chầm lao trái thà ở tê trần du một bên lâu đang dây đam tròn nên hàng cao một bên nọ biển biên lâu ở đợt thập ở đấy nè nâng dây tam dụ đoạn trái vô dụ đoạn trái con dây chẳng đàn ngày muốn con dây chẳng đàn có thang con được cao kể con dây chẳng nó chẳng dây tam lần này vô bên chẳng mẹ đợt về khăn nông bà tê bình ở lại công dây bị rừng bộ đợt bị biển là khăn nông bà tê chứng ta bộ ruột nâng xong được hiệp nấy thó khá là phải ọt đợt về những bộ ọt con dây trong tờ nó cảm vượt chẳng hay dân tự bộ quạp kê ở kê vậy ta xong là về tam ai mình và ai nó đi xì nó bị lai chẳng tới trong xì mực mực một con bằng một uột kê chẳng tới lai chẳng nó được quặn mùi nó tại mùi đẹp cho nên ta lái nữa thì miền hôm nay nó chúng ta xì mực xì một con không tới ôi sầu chẳng ngóp ấy trong tiền chẳng ai chẳng bán đầy tiền ấy chẳng ai trong xì chạy cho ra mà các bạn nhận cro là đầu tăng co cho độ cho năng bán không cái dầu đầy quạt to bán nào cũng bán nó quạt dài chẳng mày quạt dài tam ai nhung với mình trời nên cái sai tam chặt bọc kê nó ngoi tha cái nhưng cái nát cái tha lủng chắc nẹt xuống hai chỉ chỗ lại nó cho ba mà nó thôi để côn để xuống mới nhớ nữa cái nát còn dây đi tuổi vậy nhiều mai xuống non ban luôn dây đường đang tra mãi cái đó đường lúc ôn mưa cầm mân cái nát hàng lư phong mà mưa dân chẳng mơ thầm mô tô sạp lên chúng ta cảm ơn các mơ bán thế nhóm bị lô tơ lơ tà lọt mô với Nhật Bản nhóm xua gặp mây bán này khơi nhóm chọn này vía chặt chùm lóng cho bị thả chùm lóng cho bị lơ cảm ơn chả đó dù bị thả chùm lóng nó dù một chọn sạp mây để bị lô với nhóm bạch xe chứ đơn lúc ôl cũng nứt đai màn áo kết ở quay đằng on lúc ai chưa cũng nứt bộ đợt tế thì vì ai đại bỏ ai đại nhiều mệt ọt thế của miền tụi khô sơn na là chỉ bị khô sơn na bỏ đợt thế để kiện dây thả đội ô thọ đội kiện dây nông này thả bị thả cam của chia bên này thả nhớ về đồng cảm về miền tập tục ấy chẳng phần tái về chia hàng chồng mà để dẹp về bao nhiêu nó bị khăm ở ngực phần tái du tới nó cứ thả về miền nẹt miền bọt rồi thả nẹt xây mua hàng năng mò bên á thế nào tại vì mà đó vì thời vụ dương lư được ngọt đem bằng đau dương bài thời được ngọt
rong chạm thôi dương rong chạm thôi cái này nó mai em tịch nhẹ thì chị sẽ dây dây tà tà còn sợ thiên thì ấy chị đám còn sợ thỏm mực còn sợ sấy sấy nô còn sợ phải ân còn sợ chuồn nạt chặt chiệt ấy bộ bà là mày bộ bò là mày bộ bao là mày bộ đẹp thằng ngoan đi nè bộ kê anh quỳ ở thời được ngoan kê rong chạm chẳng mẹ nói nhận xong dưới mặt tay nha chị sẽ không chạm tam dọc sai có thắng mình vô tay cháu ơi chị sẽ cứu tì tam bật lên thật mà lập tì thật chọn đài con tì với mưa dây tì thì mình cô tì thật xong dưới dạp to tớ nó cứ thăm miên nhận miên bọn bảo chứ đâu có cháu mạch hơi thì cái thầy còn còn thời gian bị nhập thật mạch cất tôi đi quật cho bạn này chắc là má chờ quỳ nhờ chờ quỳ nhầm nó chắc đấy còn ai trên đường cất ấy trời chẳng tới bàn liệu không và chẳng đang quật quật tì thả mạch còn tham miên của ma tiếp này tiếp mà chui chui đồ vật tì chưa ngó bạch phay tế bằng ấy tế bạch phay tế con bạch phay tế còn chạy chẳng bạch phay tế con bạch phay tế con mưa được quật đi miên tâm độc chật lắng à má bây giờ sẽ đạp quật thôi có thà mình bạch phơi thế liền nẹt màu chế độ mày hay nè cầm đất bạch đang chỉ đáp này nhưng với thời dương ngọc ô thầy nhôm chưa lại đang nói bên các ba cha na phòng thon bà đá kho mối mình đại ca tra trả hết bộ phận này chứ và tên đại chấm ráo vì bên biên ai thế cùng nhôm đa xua bờ nhôm mình chưa tham à nhà cầm thà chưa bờ nhôm mình tốt chất thà tham à dây việc khâu ấy nữa nhôm đa số vấn đề đại kia loại nhôm đa đối với chẳng hạn sang kềm bọc Korea sang kềm cả sang kềm bông bầu nữa Korea hàng thợ bầu tích oh trong thời gian sắp chín năm bộ Korea chạm đại kia và cả cô cả bầy cả bận đồ bận đào nơi chấm này đứng nâng cả thôi cả nghi ruộng cả sang nơi sao mà chặt thôi cả nghi ruộng vì bên chưa được sao bảo cái trong sang sắp chín năm vấn đề kia của phù oh sang hạ bộ đây sang gặp bùa vì môn giáp con cọ môi mơ tức tiết đôi được tàu nhỉ sang dập chân năm sang dập ram chân năm rồi mốc sang hạ bộ đây chỉ gặp bùa được tiết cho bọn tranh những kềm luôn được tìm với tình vò trang đuôi khi lẻ tiền là cho bọn đoàn đợt này sang hạ bộ đây tay bàn còn là chỉ con cọ bỏ chân môi vì môn cầu ca cục rồng bỏ chân là ghi lang đoàn này bộ này tầng ngõ nó sẽ đã bị quạt vào tê đê ca trên bị ca thơ tầng ngõ từ xuống chân chiết kia tới cái đoạn đáy đoạn trướng này còn là chân chiết sang gặp bùa một lên quạt ngôi mà một lên quạt đường bình còn bằng một chỗ xuống nằm lâu một con đà một đó cây cho ra một quạt cây cho ra mà cái đạ cái thống còn nó còn còn được đạ hay còn thám với còn bỏ chào còn thơm mục chào chào chùa những người còn thơm ngon lắm các ta còn thà còn ngon còn chiều còn đoạn nhớ thám với còn bỏ chào làm ram cái thùng ai cũng đang gặp qua tham bệnh người nợ sọc nhom chẳng ai phải tới ngon lấy tiền tận lọp tiền đang ngon nợ sọc dương bọ ở đây đi bây giờ nên chưa luôn chào thấy có tham bệnh bao cháu làm ra chứ nhưng khơi những chuyện kia kia miền trời đặc chẳng vậy kia đọt đáy đọt chớ kia sáng luôn kê vì khi miền là ở prom nam mà thơ dương bàn thì miền bị khô sana lại để kia dây thả mạch cái đấy đi thì tiến về mau ai nhé bồ đạt tề thì nẹt khô sana ta một vùng một mau mới cao độ còn ta cao tuyến nâng còn ở ngoài giờ nó dây to to thì tới trên khô sana giống ôi chơi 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 tam được dẹt lại buồn tích tam được dẹt bỏ thì chơi tích tam được dẹt lại vô bài tích tam được dẹt bụng bạn để vọt tích ấy ấy chẳng nè tam được dẹt sụp hơi ấy chẳng bao giờ xe vào đây vào đằng tới dương của trẻ thì chưa chấm chấm nó chấm to lại thế chấm chấm nó to liền đạt đặc biệt cái trời cao dương mình cất ấy đặc biệt dương mình cất ấy cái cất ảo hay dương mình cất ấy cái cất ảo bên đây thằng cái thơm trai vì thầy dương mà bòn này ở cận ấy đi tại thầy kia cận áo những cái trời thơm mấy thôi na kia cận áo na kia áo dương thơm mấy mình chưa tại tại na cận tại kia cận áo kia thơm mấy là vì dương áo kia cận áo dương thơm cầu người giọng này cầu mấy luôn anh chả phải tê tê cầu kia được không anh em chị bị khosna bộ bộ đất tê hà lời dương cầm chào thả bộ đất tê dương cận vì đường phía chặt tay ta vì vì mình chẳng hẹn ọt chẳng hẹn chúng ta tới bên bồ đề là người mai này dương đúng nhà phật ta ta này dương đúng còn để dù so với chúng tôi còn chưa thành lực sớm mai về đây đã được mau từ dù so với còn dùng mình dậy mở và này dương bơ mơ ta vì sao hại phò đấy lòng niệm chỉ phật xa thành lực phó sẽ là cầu trai bệ tiến phật xa thành lực mà đây thành đẹp cái cất hại phò trên kia ấy pro pro na lo phải bệ cất năng chánh
ពួករបស់គេគ្មានគ្រូដូចព្រះទេគេមានតែពួកប្លាតុងពួកស្អីណាពួកអ៊ីតាលីពួកក្រិចពួកអីនោះពួកគេមានទស្សនវិទូគេផ្សេងផ្សេងគាត់គេគង់ឲ្យឆ្លាតបាទគ្រូគេមិនល្អផងចំណែកយើងមានគ្រូប្រហែលតាមព្រះនិយាយអស់អាចអស់នោះមានកន្លែងណាសល់ផងវាទៅជារឿងប៉ុណ្ណឹងគិតចេញពុទ្ធមេរៀនពុទ្ធឡៃណាក៏និយាយពីរឿងហេតុផលដែរណែសាងហេតុបែបនេះបានផលបែបនេះសាងហេតុបែបនេះបានផលបែបនេះមានគេថាមួយហេតុតុបបច្ចអឺនិយាយធម្មហេតុតុបបវៈទេសាងហេតុតង់រថាកតោអហទេសាងចៈនិរោធោអេវង្វាទីមហាសមណោព្រះជីសិតអាចិតអាសជីសិតទេលោកថានឹងសាសនារបស់យើងនិយាយរឿងហេតុនិងផលដែលកើតចេញពីហេតុអញ្ចឹងណាតោះតែមានហេតុមិនមានផលផលមួយកើតចេញពីហេតុហើយព្រះអង្គនិយាយរឿងហេតុហ្នឹងនិយាយរឿងផលរំលត់ហេតុនិយាយរឿងវិធីរំលត់ហេតុហ្នឹងទៀតនិយាយពីហេតុនិយាយពីផលហើយនិយាយពីវិធីក្នុងការចាត់ចែងហេតុផលហ្នឹងទៀតដល់ពេលយើងសាវកព្រះអង្គគេនិយាយមកក៏ជឿស្ដោកអញ្ចឹងទៅមានការចាណែទាំងអស់យ៉ាងវាឃើញថាបរិស័ទយើងនឹងឃ្លាតឆ្ងាយពីធម៌ព្រះជ្រើនោះព្រោះតែលោកសម្រុកនិយាយទៅក្នុងទស្សនកុមិច្រើនជារឿងកំណត់មិនមែននិយាយទៅរឿងទៅធ្វើបន់ឡើងឋានសួគ៌អញ្ចឹងទេអារឿងឡើងឋានសួគ៌នោះមិនបាច់និយាយថាឡើងទេនិយាយថាធ្វើយេះទៅនេះធ្វើយេះនេះល្អនេះក្រក់តែវាឡើងឯងហើយព្រោះរឿងឋានសួគ៌មានមែនពួកកំណត់មានអញ្ចឹងប៉ុន្តែយើងប្រាប់ហើយថាធ្វើយេះធ្វើយេះធ្វើយេះមិនទៅប្រាប់ថាញោមត្រូវឡើងនិយាយតែរឿងអញ្ចឹងមនុស្សវាកើតតណ្ហាក៏ទៅវាចង់ឡើងអក្រក់អក្រៃលេងគិតបច្ចុប្បន្នអស់ចាំម្នេដាច់វាសាអត់ទៀនតាមកណាយល់គឺដាច់សូមអធិប្បាយបន្តិចចាំម្នេក៏មានវាសាដែរបើនៅមើលក្នុងបៃដកមានទេទៀនប៉ុន្តែនៅក្នុងកម្ពីអថកថាសមន្តព្រមទាំងដីកាវិមតិវិនោទនីសរតិបលីដីកាវជ្ជរពុទ្ធិដីកាជាដើមនោះបបិយណាលោកនិយាយខៃពីសេចក្តីពីរឿងលោកនិយាយថាបើសិនជាភិក្ខុចាំភាសាតែ4អង្គតែ3អង្គឯក្នុងភាសាតែ3ឯងវាគ្រប់4វាគ្រប់5ថាចាំភាសាតែ4អីចឹងទៅដល់ពេលអញ្ចឹងលោកថាបើមានសាមណេរណាមួយចាំភាសានៅក្នុងភាសាហ្នឹងដែរដល់ពេលចេញភាសាពំពោះសាមណេរនឹងភ្លាមទៅយកលោកទៅជាភិក្ខុពង្រប់ឋានៈអរកៈក្រាលក្រងកឋិនបានតែម្ដងដល់ពេលលោកចាប់យកចំណុចកន្លែងហ្នឹងលោកអធិប្បាយថាត្រង់ចំណុចនេះឯងសមបញ្ជាក់ឲ្យឃើញថាសាមណេរក៏មានភាសាដែរព្រោះធម្មតាភិក្ខុក្រាលក្រងកឋិនបានលោកតែបានចាំភាសាហើយចុះសាមណេរនេះនៅក្នុងភាសាជាសាមណេរទេមិនក៏ចេញភាសាបុះទៅមកក្រាលក្រងកឋិនអីគេដែរគឺព្រោះចង់បញ្ជាក់ថាការដែលលោកនៅជាសាមណេរនោះក៏មានភាសាដែរយល់ទេដល់ពេលយ៉ាងសាមណេរមានភាសាសាមណេរក៏ដាច់ភាសាដែរភាសាមានដាច់ក៏មានយល់អត់បើតែបើទៅបើបីដកមើលបើទៅសាមណេរកន្លែងណានឹងនិយាយរឿងភាសាអូអត់មានទេសាមណេរគ្មានភាសាអីទេអត់ទេរមឃើញទេអឺមើលសំណួរខ្ញុំតិចមិនឆ្លើយគ្រប់សំណួរទេខ្ញុំសំណួរខ្លះវាចោលខ្ញុំណាសូមសួរតាប្រសងអាចបង្កើតគណៈបកបានដែរទេលោកអាចចូលរួមបានចូលរួមអីខ្លះទេខ្ញុំដូចថាឃើញចលនាមួយឃើញគណៈបកមួយដែលវាប្រយោជន៍ដល់ជាតិណាវាមិនមែនចូលរួមក្នុងន័យថាជាបកទេប៉ុន្តែចូលរួមក្នុងន័យថាវាជារឿងត្រូវប្រយោជន៍ដល់មនុស្សសទ្ធាបើសិនបើឃើញដំណើរការវាល្អចូលរួមជាគណិតពួកលោកមានតែគណិតទេលុយកាក់មិនអាចទេវាបបាក់ដែរយើងរស់ដោយសារគេទៅចូលលុយកាក់អីហើយបើចូលដោយកម្លាំងកាយទៅចូលរួមសកម្មភាពក៏វាមិនសមតណ្ហោព្រោះតែការចូលព្រាមទៅអ្នកស្រុកធ្វើការស្អប់លោកមកអត់ស្ដាប់លោកទេគិតថាលោកបែងចែកពួកគណៈស្អប់ពួកគេអញ្ចឹងណាពួកមនុស្សប្រកាន់អញ្ចឹងលោកចូលរួមជាគណិតទៅតែមួយគត់ហើយបើខ្ញុំសួរក្នុងន័យថាតើលោកបង្កើតគណៈបកឈរឈ្មោះឲ្យបានដែរអត់បានទេតែតាមច្បាប់របស់ប្រទេសអ្នកដែលអាចឈរឈ្មោះជាឈរឈ្មោះគេបោះឆ្នោតឲ្យណាអាយុ25ឆ្នាំឡើងទៅមានសញ្ជាតិជាខ្មែរមាននីតិសម្បទាមិនមានទោសទណ្ឌនៅក្នុងបញ្ជីរាជការហើយជាអ្នកដែលមិនមែនជាអ្នកបុកហ្នឹងមិនមែនជាមន្ត្រីស៊ីវិលមន្ត្រីតុលាការមន្ត្រីរាជការ
ដកត្រីស៊ីវិលចេញត្រីវិជ្ជាការត្រីតឡាការដកពួកនឹងចេញហើយដកពួកអ្នកបួសនឹងចេញផងបានអាចឈរឈ្មោះគេបោះឆ្នោតបានជាមនុស្សសាមញ្ញធម្មតាហើយមានកាយសម្បទាមាំមួនមិនស្គួតមិនវិកលចរិតមានសញ្ជាតិជាខ្មែរពីកំណើតយ៉ាងលោកមិនអាចឈរឈ្មោះគេបោះឆ្នោតបានទេអញ្ចឹងណាបើបោះឆ្នោតគេថៃបានច្បាប់ប្រទេសគេមហាទេបោះទៅដោយសម្ងាត់បើចូលរួមបាក់អានឹងចូលរួមជាកំណត់ចម្រើនពរញោមប្រុសស្រីប៉ុណ្ណឹងចុះមកសការលាទៀនចាំមានពេលក្រោយឡាយទៀតមានសំណួរឲ្យត្រូវសួរចាំសួរព្រោះខ្ញុំកណាឡាយបានចុះលុតលុយមុននេះរីសាវាចុះឡើងចុះឡើងច្រើនពេកហត់ថ្ងៃនេះមានកម្លាំងនៅឃើញសំរួលញោមសួរទៅបកស្រាយគាត់ស្ដាប់ញោមត្រូវការសួរនាំអីចាំពេលក្រោយទៀតញោមសួរក្នុងខមមិនខ្ញុំសួរតាមឆាតតាមឆាតអាសន្យាថាបកស្រាយឲ្យគាត់ភ្លេចបាត់ហើយវាច្រើនដល់ពេលយើងញោមសួរក្នុងខមមិនហ្នឹងទៅកងតាលោតទៅឃើញឲ្យចូលមើលយ៉ាងចំណាំទុកថ្ងៃក្រោយបកស្រាយញោមមើលខ្ញុំរត់ពោលលាញោមប៉ុណ្ណឹងគ្នា